Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagatan, jak mabirukan. Apay, anya ti birbiro kam inteng. Tanda kan di tasirok ti lamisaan. Pustisok nga ron. Awanin. Maika manunday taapan nakapukaw ti pustisom. Ay, di mo mat ngamin ammo nga anadan. Ay, basol mo. Na, apay manan abasol ko. Sika ti akin pustiso. Pabasulan nakit din. Gimat gatang kan tumat iti natangken ako kod ti baboy. Inikat ko di pustisok tapno makinit ko ti kukod. Ita, mapukpukaw. Kat, natinag nga rod di tasirok ti lamisaan ti pustisom. No nga dito tinaglemengan na, no nagkubay. Tulungan na kamang birok, tani. Maladaw akon iti sisyon mo. Naladaw akon. Ay, awanan, kapitan. Nagawid ang dagiti padak a kagawad. Saan dan ang nakauray kan ka? Di nakatawaan. Ay. Maditial daw ko ita. Bungalak. Ay, kunakon ka. Pustisom jay nabati diti barangay hall. Ada na ba ti apostiso? Nakalos in pound. Ada ijerwar, kapitan. Yay. Imbaglakid din atawan in may nang claim. Ay, imbagtawan na nga na. Ay, kat siguradong pa'y ako kwanday jay, kapitan. Talaga ako kwak na jay. Kung naklakid din no napukaw kun. Imbagtanda dito eh. Antay, ni uncle ko nga eh. Ada ija barangay hall. Apay? Nakitam ka di jay tulbag ti tricycle ka, oh. Mapukpukaw nga main. Kahit umay mo birukan dito yung balay. Una, antay. Ang mga nuwad na ditawi. Awan dito ititulbag ti tricycle mo. Kasano ko mga adda dito yung balay, kat makalawas asaan ka ngayon imay ditoy. Ay, awan gaya man niya. Ay, agpadpada kayo kan ni uncle mo. Asaan nyo nga amo ti pangidisdiswan nyo kadagiti gamgamit yo. Lagi bakman, no sanino tinang ikabilak iti tulbag ti motor ka, oh. Lagi pam anaimbag, no sa dino tinapnapanam. Tatalaga nga awan dito yung balay, ti susi abirbiru ka. Maray, apay dito'y tulbag, dito'y istanti titirsinam. Aywan. Asino nga tati nakaibati iti dayta? Nalipatan da. Akin ko kwangay nga ta iti dayta. Ay, adon ti managlilipat diti barangay tayaw. Apay mo't anak ko namday, tamaray. Ngamen, nalipatan ni Kapitan Dia Pustiso na iti barangay hall. Na, unay mo daytan, tauray pustiso na, malipatan na. Kawan, inak ko ka ipapublic service iti radyaw. Ijay DZWT, maray. Uy, kuma. Ay, umaydan tulak talaan Malagip tulak ta jay akin kukwa. Umad-ado ti kabaw diti barangay tayaw. Di mo man ibagbagati kasta, maray. Mga numaysa ka matakabaw. Ay, excuse me, Maray. Ay, saan nakakabaw? Anya ti gatangam. Umayak ay gumatang. Kano kunam itaya gumatang ka? At daya mo't imbagak nga umaya gumatang. Puunay kan, Maray. Pagsarsaritaan talaang ti may papan iti kinakabaw. May sakan samot akabawan. Ay, sa anak nga kabaw! Na, kat, anya nga rod nga iti gatangam. Diyan nga rod malagi pa. Na, Ay, aguray ka man. Inakdamagan kin ni Badungkaw. No anya tigatangal. na, Nagbayag ka mala na pang gimata ngay. Mabisina ka. Ay, napanak gimatang. Ay tuyang Ururudan nagman ako na kan. Anya ayat mapan ko kumagatangan. Apay nalipata mo na mapangkagumatang iti asin kan mantika. Ayun gayam anya. Asin gayam kan mantika. Apay nalipata ngagluto ka iti sidain. Aywan, malagip kaun. Naibusan iti asin kan mantika. Isu amapan kagimatang. Aywan, amukaw. Sige, di mo ulit-ulitan. Pero may mati kinakabaw mo. Na! Di ka
ka man nagsaw iti kastanay. Ay, siya malangan ti mapan gumatang. Sakaon, di mo tumanin ito je baryana. Hingga nga ruday, tamabisina ka. Ay, Oh, apay maray. ay, nalipatak mo no apay ngay mayak dito balayaw. Apay analipatam. Ay, mapanak sa gayam gumatang. Ay kat dita terse na ani marikwa ng tirumbang apapanam. Saan kat adito'y balay. Ay, wunan niya. Ang amangan mat, no kayat mula ang ti umay makichismes. Ah, ay uwansa. Ay kahit agchismis tangarudan Ay, ah. wan maray. Day ta talaga ti umay ko aramidang. Marikwa na. Apay. Imay kadigim matang nituyang ka. Na, apay ngagkatawa ka, Maray. Ay, umay kumagumatang. Ay ngam nalipatan na jigatangan na. Isuan nagawid. Uwin nga rod. Nagaway, ta dinamag na kanyak, digatangan na. Ang nagsubli mo ilang nga dagaws. Ay, saan mo tin ang nagsubli dito tersinak? Nay, napanan na nga rodin nga. Ay, addan sa mo tin kabkabaw ni Marituyang. Anya iti panagkunam. Saan nga addan sa, Maray? Talaga nga agkabaway, nituyang ka. Anyat makunang ba na? Suot mo matanday tapos tisom. Nakabiro kam. Ijay barangay hall. Kita man day ta. Ijay gayam tinakaibat tiyam. Ang pababasulan nakit din. Mabalin manin. Mabalin manan tay. Ang kinit, iti kukon. Ay saanan. Natenglaangan ti sidaam. Tapno saan mon amasapul nga ikatanday tapos ti isom. Tawan tinasken akin nitem. Saan na may kat dito? Kasanumat anak ko nam ti kasta. Intelekto bay. Na, Mabalintan nga agsida iti nakulbit akar na. Kwarog, mabiit man lang. Apay, kagawad. Tulbak mo ka di daytoy. Ay, wine. Iso day ta, biro ka katulbak ti tricycle ka. Dito'y gayam ti resinam ti nakaibatsak. Nagubingan ka pay lang. Ay nga magkabaw ka. Ay, saan mo ta kagawad? Ni uncle ko ate agkabaw. Ay, win nga road. Malipatan na di barangay hall ti postiso na. Ay, kwarog, panagkunak, natawid mo ti kinakabaw ni Uncle mo. Yay. At daman ti damagat king ka, Paray. Anya day taparay. Ag dinamag nga man, dito'y barangay kabildatan, nga agkabaw ka magkanan. Nagkuna iti day ta? Nay. Saan ka nga gungit, Paray? Saan nga agungungit? Saan ka nga agungit ko nam layatan nakmatan iti danaw? Ibagbagam kayam nga kabawak. Damdamagag laang, Paray. Tay sumot ti mangmangag ko nga istorya. Saan nga ron nga kabaw? Kat saan saan, Paray. Apay masapol, nga agpukaw ka. Nagaduad damagam day tapay. Ngam, Paray. Sa dino ti papanam. Saan mo na damagan? Nay, makaungat Damagag ata, nay. Nakasaka-saka ka, mate. Ayunan niya. Magmagna ka mo dito'y kalsada, ang nakasaka-saka. Nalipatam sa amot ti nagchinilas. Mapanak ko maidi barangay hall. Ay kat mapangkape ag chinilas Wino ag sapatos. Tapno sanda ka akatawaan, nagititataw. Win, agsublak nga ron ijay balay. Dayta, ti saan nga agkabaw? Ay, nanggag ko na ijay paray. Ibagbagakin ka. Saan nga kabaw? O anya, agikinita tayo latan nga agkukumaray. ay siyak mare. Umayak gumatang. Urayin kayo mat nga agsa oh. Anya tigatangam. O, di mo kunaan, analipatan mo tigatangam. Kasla ka ni Marituyang idi na minsan. Nalipatan na kadya umay nagatangon. Apay, pudno analipatam ti umay mo kumagatangan, Marituyang. Kung kunalaang dayta ni Marikwanang. No siyak, sa anak pa'y nga agkabaw. Tapno mapanagnakan tayo dayta. Dengganyaw.
Umayak gumatang iti asukar amay sa kilo. Kan kape, kastamatan iti tinapay. Jay ada palaman na anyog Oh, nangagmaw, Marituyang. Saan pa nga agkabaw ni Maribanang? Malagip na pay lang ti umay nagatangan. Numano akilaw. Oh, nangagmaw, Jin Bagana. Ha? Kabaulak mo't aday ka. Sige, tistingon taman ni Marituyang. Tistingon na lang ah. No saan ka nga umay gumatang, anya nga iti umay mo aramidon dito'y tersena ni Marikwanang. Numasong batam dayta, Marituyang. Saan ka ngagkabaw? Umayak makiistorya. Anya nga iti umay mo istoryaan. Alaman. Di kwa. Kwa. Ay, awanan, nalipatan nan. Ah. Agkabawon at talaga dayta ako Maribanang. Na. Ay kahit saan mo nga ron akatawaan ni Marituyang. Marikwanang ay kaahasimot. Aywan anya. Sorry Marituyang. Nailawan kamutin na kinatawaan. Maibabawin pa nalpas na ko na kinatawaan. Kita eman, Mare. Gumurguran ni Marituyang. Isurey. Umanay ayam, ti suri-suri lang. Ay, kasanudaytan Marikwanang. Gumuran at talaga ni Marituyang. Sige, tapno saan kan agumura? Mabalin mo ti umutang. Won, pautangan ka. Basta lakit di pakawanin na. Ay, kasta ati bayat. Ay, ti utang, maray ko, Daytan, daytay. nailaw anak manahon. Jala ko man na napandita tersina day tabaak ako maray. Kunang mula no asino agsasaw. Nay, apay nga gungungit ka. Day tabaak ako maray ka. Way, namok ni kumari Makwanang. Subsubukan na ka talaga ka. Tay, Nagkabawak kit talaga mga mingagkabaw ka. Ayan na di ko na mamapan mo purusin na bunga ti papaya. Adaya mo't imbagak amapanak agpuros iti bunga ti papaya. Isu nga rod arimwar ka. Tako na mamapan ka agpuros iti bunga ti papaya. Ta ilaok ta iti pinarti ka manok. Aywanan niya. Nakabawang manan Ay punay kantuyang. Inururay ko mulangan na ta papaya. Kunak numapanak makiistorya. Ay, agkabawa ka talagan ba daw? Aklo na kaun. Agkabawa ko na talaga. Ay di ka man nagdrama-drama dita. Ay, di nagsamot kay kayatan gaputang kabawa kaun. Magko na. Isukat nagsamot tan gaputang kabawa kaun. Ayagtal na ka man. Dahito iti pasigurado king katuyang. Ay, Uray man pa'y nagkabaw ka. Dungdungon kalata. Isuasan ka man ngagsangit-sangit akasta. ay. Kagawad, anda ka din nabatik dito iti Resinam. Aywan. Ay, unay kan, ta nabatim di pagmamaam. Way, kunakon kat adito iti nang ikabilak. Ay, sabagay, awan problema. No adda mabatbati dito tersinak. Ta isublik iti akin ko kwa. Saan ko at agikwain. Thank you, kagawad. Amen na mabatbati dito tersinak. Isublik iti akin ko kwa. Salpag ti kastoy. Awan manen jay postisyo kon. Nagmalas mo ti kastoy. Perdi manen ti aldaw ko. Sus! Ay, itay pa'y laarumanikos ka dita, Inteng. Tumanabutob ka pa'y, umanungat ka. Awan manen jay postisyo. Ay, tatila pangidis-diswam. Basul mo manen! Na, basol ko manan. Adto'y tipostisaw. Ay, indulin mo ba ng dungaw? Tanakitak ang nakawara. Agyaman ba ng dungom? Ay, talaga mo't ana idumdumati pa ng dungom kanya-kanya. Ingkabil mo pa dito'y baso. Kasta talaga ti agasawa, Inteng. Agtinulong lata. Isukit alam na lab ka dungaw. Awatan naklata. Uray no kastuyak. Ay, kasta talaga nanabanang ken kapitan.
Nudumtang ti panawan ti panagkabaw, nasken tinaan-anay apan nakaawan. Ala sigay! Dedan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Junre. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.